Helo, fi di Ifan Pritchard, dwi'n gerddor ac yn frontman i'r band Gwilym, a dyma fy nghariad Nia. Helo, Nia dwi, dwi'n gweithio fod theatr, a heddiw yma, da ni'n mynd i fod yn gwneud tri coctel mewn tri munud. A'r tri coctel fyddwn yn trio gwneud fydd yr old fashioned, y whisky sour a'r horse's neck. Nhw'n very cowboy cocktails, dwi'n meddwl o ddeu. Be, chos mae'n whisky yn yno. Old fashioned. Whisky sour. Horse's neck. Gael i weld. I ddangos yn isi, di wneud nhw'n broffesiynol, mae Esme Livingstone, sydd wedi astudio yn yr European Bartending School yn Phuket. So, mae'r old fashioned yn really nice os da chi'n hoffi whisky. Os da chi ddim yn hoffi whisky, da chi'n gallu wneud o efo rum. Mae whisky sour yn eitha debyg i amaretto sour, neu da chi hefyd yn gallu cael gin sours. Os da chi chydig bach yn nefus o cael diod efo gwynwy, peidiwch â poeni, mae'r lemon yn y diod yn coginio yr gwynwy iddo chi. Mae'r whisky sour efo gwynwy yn efo, so ddim yn edrych ymlaen i hwnna. Mae'r horse's neck yn really, really refreshing, mae'n diod mwy hir, a mae'n really nice i cael mewn prawn poeth yn yr ha. Mae'r ryseitiau yn y comments nes green, grabiwch rwan. Go! So, da ni'n barod i wneud tri coctel ar yr un... Mewn tri munud. O'n i'n bod ni'n wneud rhywbeth synchronisation. Na! Oh, come on! So, da ni'n barod i wneud tri coctel ar yr pryd mewn tri munud. Oce, barod da ni, na i bwysio'r timer. Awe, go. Oce, iawn. So, old fashioned, cube o sugar brown. Angostura Bitters. Danid. Dwi angen... Be? Mwna'n rogli tha chwd. Mae'r ryseitiau i gyd yn galw am dash neu ddau o bitters. Sydd fel mae'r enw yn awgrymu efo blas chwer o iawn a'n ogla fel chwd yn ôl Ifan. Angostura Bitters. Ie? Yeah. Oce, okay, iawn. Bourbon. Dynid, double shot o bourbon. Dwi'n meddwl bod hwnna'n double shot measure, yndi. Ella wneith y bourbon, cuddiad yr ogla chwdlid. Yndi, mae'n disgusting. Neu, ella ddim. Pai! Soak and muddle wedyn. But just the tree yna. Sugar a bitters, adio'r whisky, oh. Oh shit. Dyna'r hewr o. Be'r bourbon? Mae'r bourbon yn rhan eitha pwysig o'r coctels mae gyd. Rhew fewn. Stress. Shit, oce iawn. Iawn, oce. Adio'r whisky, rhew y troi yn y falus. Oh, hwn i barod i neud rhyw manoeuvres. So ti wedi mydlo'r sugar yna? Do. I gyd? Can I man I draw him dipping? Nice beer, whisky sour. Yeah. So Angostura Bitters, bourbon, gwynwy, sydd lemon a syrup sugar. Just gonna never put in. Okay. Oh my carnage. Diving in, sorry. Diving in. Mae hynna, ddigon o bitters i wneud yr gwynwy cyrdlo. Na, oce. Okay. Angostura Bitters, bourbon. Oh, na, diving in. Oh my god. Bourbon, gwynwy. Close up ar y gwynwy. Dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn posh. Osh! Mae'n lliw neis. Mae'n da lwmp masif o gwynwy fynd i fan i fan o'n. Grafnish. Zest nice. Sir lemon a syrup sugar. Sgynny ni syrup sugar. Cane sugar ydy hwnna. Da ni dros han o'r ffordd a mae'r horse's neck yn barod. Ond yn y gwydr yn hwyr. Mae'n edrych yn posh yna. Oce, iawn. Ni wedi helpu fi fo hwnna'n ta. Please. Syrup, lemon sugar, ysgwyd heb rhew. Ti dweud gwynwy yn efo? Ysgwyd heb o'r rhew. Do. So, dwi angen hwnna. Fi sy'n gwneud i'r ysgwyd. Prepare the gifts. Gyda munud ar ôl, mae Ifan yn dechrau showboatio. Oh, disgo, mae'r ddau arall angen gwybod i'r whisky, dwi'n iwsio fo. Na. Oce, okay, nad o... Oh, shit, chymryd i fynd i fo'n. Oh, da ni ddim yn llanas. Na, mae'r ogwyr reis, do, Ifan deg, da. Ysgwyd heb rew, ysgwyd rew, strainio fewn i gwydi'r whisky llawr rew, garnish, slice o lemon. Oce, okay, iawn, ti'n fe... Ydw i'n ysgwyd hwn? Dwi'n meddwl dwi'n gorau ysgwyd hwn hefo'r hew. Shit! Bwysi newid i gwyth. Oedd o'n bod man. Ydy bwysi newid i gwyth. Tra. Ydy o ar Chris ydy? Ydy. Ydy o. Sad times. Oce. Sad times go i'r am ond deg eiliad ar ôl. Mae'n edrych yn actual good. Mae'n edrych yn sgym. Tri, ddau, un... Swn i'n ordro hynna mewn restaurant, swn i fatha... Ac mae amser i fanna ni ar ben, ond chwarae teg, tydi coctels nhw ddim yn edrych rhy chwdlid. Felly, dyna ni. Dyna ni wedi gorffen y tri coctel. Sut brofiad ydych chi'n meddwl o'n ia? Disgusting. Gret. Os da chi wedi rydyn nhw adra, ac eisiau tynnu llun o'n nhw, gyrwch nhw i hashtag cocktailshansh, a wneud neb atab, ond mae'n gret bod chi'n trio. Likeiwch, subscribeiwch, rhanwch. Yfwch.